Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 164 deg snesla n Rwu Taḍsa. Nessaram ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin igerrzen, ad tideḍsem, ad tekksem f wulawen-nwen. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement. Ayaw ad nebdut taḍsa n ccreḥ. Nnak yiwen wergaz d amerkanti, ifka-yas-d Rebbi cci mačči drus. Mi ɛeddan 20 iseggasen deg mi yezweǧ, ibɣa ad d-issefreḥ at wexxam-is. Inna-yas: "A tameṭṭut, lɛert ilaq neffeɣ akka ɣer ḥedd n tmura n berra nḥewwes. Lxir illa, ma ur nmetteɛ ara s cci ɣ-d-ifka Rebbi wissen i wacu-t." Tameṭṭut tefreḥ. Argaz ibedd ixeddem les démarches, ayen ilezmen merra bacu ad safren ɣer tmurt-nni. Ixdem les passeports-nni netta d tmeṭṭut-is, ixdem les dossiers, ad sen-d-fken les visas, wa d-yaɣ les billets, lemmi d-issewjed kullec, inna-yas: "Teẓriḍ a tameṭṭut, ilaq-iyi ad zwireɣ nekk s yiwen wass, kemmi ad teḍfreḍ azekka-ya ad kem-d-mmagreɣ ɣer l'aéroport. Bɣiɣ ad d-swejdeɣ kullec dinna uqbel ad tawḍeḍ. Ur bɣiɣ ara ad naweḍ deg sin wa nettemtuttul deg iberdan deg les bureaux ur neɛlim anda ara nerr." Tenna-yas tmeṭṭut: "Irbeḥ." Argaz Rebbi iddem tabalizt iruḥ. Lemmi yewweḍ ɣer tmurt-nni, iṭall amkan i s-iɛejben, ixtar l'hôtel lɛali 5 étoiles, yufa-t zdaxel yeɛni iɛjeb-as nezzeh. Yufa lmakla lɛali, lḥala d tazedyant, lklimatizi, l'internet, l'ordinateur, ayen yebɣa ata dinna. Mi d-iẓra l'ordinateur-nni, immekta-d, inna-yas: "Meqqar ad ceyyɛeɣ l'email i tmeṭṭut-iw ad tt-sɛelmeɣ belli atan wwḍeɣ bxir." Ikteb-as-d l'email, neɣ tabrat n l'internet ad s-nini s teqbaylit. Ikteb-itt-id, d acu kan mi tt-id-as-ixdem l'adresse-is, illa ḥedd lḥuruf dinna i yettu neɣ iɣelṭ zzi-s, l'email-nni iruḥ ɣer yiwet n tmeṭṭut nnaṭnin. Ladɣa tameṭṭut-a i ɣer i terra akka tebrat-nni, ass-nni kan i yemmut wergaz-is, imir kan i d-qqlen deg temṭelt. Kra n ssaɛa neɣ snat deffir temṭelt n wergaz-is kan, teddem-d lpurṭabl, ad tẓer tibratin i s-d-ittasen widak i tt-id-ittṣebbiren, surtout widak ur nezmir ara ad ḥeḍren i temṭelt. Gar les emails-nni tt-id-iwwḍen akkit akken, tufa l'email n wergaz ay iɣelṭen akka deg l'adresse, win i isufren akken iceyyeɛ-as tabrat i tmeṭṭut-is. Akken i tt-ɣrat kan tenbeddal seg-s ddunit, teɣli ɣer lqaɛa ur tewwi ara s lexber i yiman-is. Lemmi d-yuzzel mmi-s, yufa-tt-id akkenni. Iṭall ɣer lpurṭabl d acu i teɣra, yufa-d imir tabrat-ayi. Inna-yas: "Mselxir, nekki d argaz-im, ketbeɣ-am tabrat-ayi bac ad kem-sɛelmeɣ belli aql-i wwḍeɣ bxir." Inna-yas: "Ur ttahem ara mi n-ceyyɛeɣ tabrat deg l'internet, kullec illa dayini. Illa l'ordinateur, illa lwifi, izmer ad iceyyeɛ yiwen lexbar-is i at uxxam-is, i leḥbab-is. Waḥed n ssaɛa deg mi d-wwḍeɣ kan akka tura ɣer umkan. Ma d llebsa fiḥel ad tawiḍ xilla lqecc." Inna-yas: "Atan iḥma lḥal dayi d ǧahennama. Ihi ttrajuɣ-kem ad ɣ-tt-tebɛeḍ azekka ad tiwḍeḍ ɣer da." Iɛawed yiwen, inna-yas: "Iḍelli l'internet faible mathématique zéro, s ddreɛ bac ad teffeɣ la page. Ɛeddaɣ sfaqdeɣ lkunt-iw n Facebook, ufiɣ-d dinna ɛemmi ipubliyi-d la photo d acu ur teffiɣ ara imi l'internet ur tqewwa ara. Tban-d kan akka d la photo i d-ipubliyi, meɛna ur tban ara d acu-tt, ttɣileɣ d netta. Ɛeddaɣ ketbeɣ-as-d lkumuntir, nniɣ-as: Allah ibarek a ɛemmi, atan inewwer-ik Rebbi. Lemmi tqewwa l'internet deg sin ɣer dayini, teffeɣ-d tteswira-nni ziɣ d aɣyul ḥaca wi sellen, yura-d akken kra n tussniwin, les informations fell-as." Iɛawed daɣen yiwen, inna-yas: "Sɛiɣ jeddi immut uqbel n jidda, ad n-irḥem Rebbi. Asmi temmut jidda, beddeɣ-d akka zdat gma-s n jeddi, nesteqbil imɛezzin, widak i d-ittasen ttṣebbiren-aɣ-d. Gma-s n jeddi-ayi ittemcabi ɣer jeddi, ad s-tiniḍ d akniwen, photocopie. Nekk taswiɛt kan yusa-d yiwen d ameddakel-iw deg lxedma, isellem qbel f gma-s n jeddi, umbeɛd iqqel-d ɣur-i. Ttwaliɣ-d udem-is idhec, yuɣal d awraɣ. Nekk nniɣ-as: d acu i k-yuɣen akka? Inna-k irra-yi-d: Nekk wi yi-d-ibedden akka zdat-k, axi ilindi i t-nemṭel. Nekk asmi d-ikcem akken lparabul ɣer tmurt n Lezzayer, yiwen yuɣ-d aparabul s tuffra f at uxxam-is. Isṭalli laṣyat-nni deg laḍal, iweṣṣa imir arraw-is. Inna-yas: ḥadret ad talim ɣer laḍal. Atan wwiɣ-d yiwen weqjun annect n leɛǧeb. Win i yulin ɣer din ad t-ičč. Lemmi d yiwen wass kan, yiwen n warraw-is d ameẓyan iruḥ s tuffra icejba ɣer laḍal. Tikkelt tamezwarut i d-iẓra laṣyat n lparabul, ur tt-issin ara. Yuɣal-d ɣer yemma-s, iɛawed-as-d netta akken ittergigi deg lxuf. Inna-yas: a yemma, inna-yas, uliɣ ɣer laḍal. Tenna-yas: xaɛ. Inna-yas: ihi teẓriḍ aqjun-nni din? Inna-yas: aqjun ur t-id-ẓriɣ ara. Inna-yas: ẓriɣ d aṭebsi-nni n wacu i tettaken annect n leɛǧeb. Lḥemdullah ma ur t-ẓriɣ ara. Nniɣ-ak yiwen d nniya yuɣal deg lḥiǧ. Seqsayen-t-id akk at wexxam-is, tawacult-is, lǧiran-is, amek iya lḥiǧ-ayi, ma ur t-nɛettabeḍ ara, ma llan les services dinna bien. Irra-yasen-d, inna-yas: lḥemdulillah, ɛṭin ṣṣaḥa i tmurt-nni, atan qamen s lḥeǧǧaǧ akken iqum kra ur ixuṣṣ. Atan win ibɣan ad iruḥ ad d-iḥuǧ, ad t-neṣḥeɣ ad iruḥ ɣer tmurt n Sɛudi, mačči ɣer tmura nniḍnin. Nniɣ-ak yiwen uselmad isteqsa inelmaden-is. Inna-yas aniwi nnbi illa yettmeslay, yettemsefham akked iɣersiwen d lḥiwan. Refden-d inelmaden-nni ifassen-nsen. Wa yenna-yas d Sidna Brahim, xaṭi. Wayeḍ Sidna Musa, xaṭi. Wayeḍ Sidna Ɛisa, xaṭi. Wayeḍ Sidna Muḥemmed, ṣella Llahu ɛlihi wa sallam, yenna-yas xaṭi. Illa dinna yiwen yeqfel, irfed afus-is. Inna-yas d Sidna Ṭarẓu ɛlihi ssalam. Iɛawed yiwen ufirmyi ixeddem deg la polyclinique. Inna-yas iḍelli ṣṣbeḥ ikcem-aɣ-d yiwen ičča tiɣrit. Sdubzen-tt akkit, ɛewren-as allen-is, sfunzren-tt-id, jerḥen-tt-id merra. Ihi nxaṭer-as-d akk lǧerḥ-is, nɛella-as-d ddwa, ibda imir ittgalla. Inna-yas wellah, leɛca-yi almi ceyyɛeɣ-awen-tent-id d iftaten ad ten-txiḍem. Arji kan, ay issin menhu-yi. Iqsed-d widak i t-iwtan akken. Lammi d leɛca ikcem-aɣ-d yiwen ičča tiɣrit n ṭar, kter umezwaru-nni, grave. Xerṣum iččur akk d idammen, udem-is icelleḥ akk s lmus, allen-is zegzwent, ur t-neɛqil ara. Nenna-yas menhu-k? Nekk nniɣ-d ur yi-teɛqilem ara, nekk i d-yusan akken txaḍem-iyi-d ṣṣbeḥ-ayi. Nniɣ-ak yiwet n tmeṭṭut tekker deg yiḍes tbelṭuṭes. Taswiɛt kan tṣaḥ, tɛeyyeḍ. Nni-as ay argaz ɛjel atan icejbew-d ibki deg ṭṭaq. Lammi d-ikker urgaz-is, inna-yas anda llat, anda llat? Twehha-yas-d ɣer umkan. Inna-yas d'abord tamezwarut, wayi mačči d ibki, d lgurilla. Yiwen ṣṣenf yebki d imeqqranen annect n yilef. Tis snat, wayi d lemri, mačči d ṭṭaq. Inna-yas yiwen i umeddakel-is, ma la tesɛiḍ mmi-k d ameẓyan, amek ara tɛelmeḍ ticki ixdem tawaɣit neɣ ixdem ayen ilhan? Inna-yas ṭilla amek ara k-tcetki yemma-s. Ma la tenna-yak rwaḥ ad teẓreḍ mmi-k d acu ixdem, sik d tawaɣit i yexdem. Ma la tenna-yak rwaḥ ad teẓreḍ mmi d acu ixdem, sik ixdem ayen ilhan. Yiwen wergaz daɣen ibɣa ad inǧeɛ tameṭṭut-is s tmeslayt, ibɣa ad tt-issefqeɛ. Inna-yas amek ara tḥusseḍ a tameṭṭut, ticki tɛeddaḍ ad tessewweḍ lmakla, ad tawiḍ zzi-s waḥed n tlata swayeɛ bac ad tt-id-teswejdeḍ, nekk ad tt-ččeɣ deg 10 dqayeq. Terra-yas-d ula d nettat, tuti-t-id s umisil. Tenna-yas kif kif, akken i tettḥussuḍ kečč daɣen ccher kamel kečč ad txeddmeḍ ad tlehṭeḍ, mi ara d-tawiḍ tacehṛit-ik ad k-tt-fakeɣ deg 3 eyyam. Ad s-d-kemmleɣ s kra n tseḍsayin tiwezlanin. Nniɣ-ak yiwen d nniya, fkan-as agarru, nnan-as ax ad tesweḍ ddexxan, iɛedda yerra-t deg lkis. Wa iṭiḥ ma lḥal, iɛedda iruḥ ad igen deg la terrasse, deg la dalle. Lammi iḥuss inɣa-t usemmiḍ, iɛedda isekkeṛ-d tawwurt-nni la cage d'escalier. Wa iteddem-d idrimen, iṭṭef aṭaksi, iruḥ ɣer yiwen umkan ad d-yaɣ din la drogue. Mi d-iẓra deg ubrid abaraj n la police, iɛedda iṭeyyer idrimen-nni deg ṭṭaq. Nniɣ-ak yiwen iqfel iɣar weḥd-s deg la classe. Mi sɛeddan les compositions rran-as-d lbilta, izga-d d deuxième. Nniɣ-ak yiwen d akeddab ameqqran deg taddart, asmi yemmut ur uminen ara medden. Yiwen ittgalla limin ḥanet, iggul inna-yas maɛac ad ɛiwdeɣ ad galleɣ. Yiwen uqcic mi d-yuɣal deg uɣerbaz, inna-yas i baba-s, a baba, inna-yas aselmad-nni-nneɣ yeqfel, deg mi ara niweḍ ɣer uɣerbaz ur ɣ-isseqray ara, kan ay ara ɣ-d-isteqsay kan, ur issin kra. Akka ayetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, nessaram ɛejbent-awen, d ayen kan i d-ḥewceɣ. Mebla ccek ula d kunwi tesɛim tiseḍsayin n lɛali, ilhan ahat axir wayen i d-nniɣ, ur nettaǧǧam ara qqiment kan ɣur-wen, ceyyɛem-aɣ-tent-id ad tent-id-nesɛeddi, ad slen merra Leqbayel, ad nettaḍsa, ad nennecraḥ. Ur tettut ara daɣen ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden, i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayini. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna. Issi.